Mais faren husun kati yaxarun ko ga jirini. Mais an ga na yaxare be tu problème ŋa yi, i be ranti jirini, problème ŋa yi, jiden tanan xibari ŋa yi, ranti jirini, ou bien watte way, problème ko way, seytane way, ou bien indu ŋa ga mese indu. Yo, yaxare be ga na kunna de ga na ro ken yaxare meri kamu, yaxare be ni jidan da ga ro ken di tanken ken yaxare mena mulla. Yaxare be an ga na ro yugo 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 be, yugo be nta, yani yugo yugo be nti forum ŋa, yugo be nti mbogondi, yugo be watte ŋa yi, yugo be menti, yani a ranti sarre, a ranti lemme kini sere, a sembe ntara, dofu ŋa yi, ajuzu ŋa yi, konte ŋa yi, lampe ŋa yi. A bara jarne ken ŋa kunnu ŋa. An ken men muru ken ɲogo mene. Ha? Sere be dofu ŋa yi, lampe ŋa yi, sere be ajuzu ŋa yi, konte ŋa yi. A sufuncu kontonte, a ranti jirini. An ke ɲime go nanti jire ntanda, Alla nti. Yaxare ke ga yime nanti Alla nti, soron xa watu, xa maxa jambe ɲa xa tonko mera xa na yaxarun kini soron ŋa kumino ga jirini daga. Ha? A ga na yaxarun kini yugu ŋa, kumino ke jidinde. A ga na yaxarun kini yugu ŋa, a ga na yugu ɲexindi yaxarun. A ga na yaxarun kini yugu ŋa, yugu kubenu daga, yaxarun ku jidinde daga, o jexere da noxon taxuniya. Wallahi. Kibero ga noxon lona ga na kuɲa murira. Maxa ra yugu kini yani yaxare, ou bien maxa yaxare kini go kebe ra ganti jirini, kebe ra ganta sarna rantey. Ken Alla taxande ɲa, a ga taxandi moxo ɲa ke kundu. Alla ntar nandu toro, nandu ijbaru, nandu jawa tangarni, yaxare sarandi kebe, a se kuntana. Xaramoxore. Ma tangarna du ijbaru koy, nandu ittarru, nandu karaba, nandu jawa moxo gari. Tanke ŋa gena o jexe muruti killi bure ŋa, nandu jawa na o jexe muruti, yani kille tana kelenke, anke ma, anke pawa, anke axa benu gay, axa kumeni xanaxi. Ha? Ya Allah. Anke maxa isirinŋa Allahu de. An ce koɲa, an na sawon killen tara. Ce giran nan jare. Mba, watene ga giran nan jare pour que an na lemu kita. Ma giran nan jare, geli watene ga pour que an na lemu kita, an na du sege sandu wala wala. Andu ya gabu, ma to kunu ya yogo nogon kuntayi, ŋa gene ŋa hakka, ŋa sakka, ŋa mini dullen tinga a ɲeme. Ce, ke nti legerin de. Tongun ti keri de. Wallahi fi akhir mataf. Hinu legerum bire ngana nga ta an ngan kitun kinyi man kuli. An ngan kitun kinyi man kuli. Tellement que nimisi ma nga ban lemme kita. Lemme ne ma ɲi. Ne ma xore. A yaxari may gu ma su ne ma. Awa kuɲani hesondi me yo. Yaxare nati ki yaxare maɲa ligara, yugo nati gu maɲa ligara. Awa kuɲani hesondi me yo. Nka lenki su gira la no kay. Ho buren tigi la la no kunga kamani kallangunte. Alla nti ho bure debere. Alla geri ho debere ay gumma a siren. A geri ho debere ay yaxari ma a siren ɲani. Kamane ta ho bure debere wala waxa dungeti Alla taxande ŋa. Xa dungeti. Wala budda an tarda bima qasamahu Allahu lak ya akhi. Dungeti fo ŋa Alla geri kebe taxandi an da ŋa akhi. Wamma. La budda an tardina bima qasamahu Allahu lak. Dungeti fo ŋa Alla geri kebe taxandi an da ŋa gina ɲaxare. Mbadani. Alla geri kebe taxandi an da gelle gi tan ni kiyai kelen kiyanan kuyenga anti lemme kitan. Dungeti. Maxa fisinga law. Maxa kafiraw. Maxa hillan kataw. Maxa jiki bure sima katalay. Wa dungeti fo ŋa Alla geri kebe taxanda na gaɲa yaxare ŋa, dungeti. Bane ga dungeti, hillo ga dungeti. A geri kebe taxanda gaɲa guɲe dungeti, bane ga hillo dungeti. A geri kebe taxanda na ngira ɲugo, bane gani yaxare gani dungeti, hillo gani dungeti. Dungeti de. Maxa dunya limanan ka ŋa na xasinde. Ba sere gebe limanan ka ŋa na xasinde ke la yali. Ta ɲa yaxare ŋa, yugonte. Uwe yaxare ta ɲa yugo, yaxare me kite. Xasibare Alla nema ɲani ke lemme, nema ɲani. An ke na ke wurdi ke suɲa, ke pilin palle, ke lenki. Xasu merme. An ke ŋana ken kita lenka ɲa xana ɲe, an ta Alla tigana. An tiri ga yanka. Nti soro ɲi ke bire do kundu. Iyo jogo ma tiɲan ka bire ŋa. I toxo ile mun toxo kun toxo daga la xara. An ken kallen tiredi. Ta ɲa yaxare ŋa bane ken soro ɲa ŋa baba. Ta ɲa yugo ŋa bane ken soro ɲa ŋa ma. Lemmen junne ma ya su gilla la no kullu min indillah. Qul kullu min indillah. A su gilla la no kuɲay. Ke su gilla la no kuɲay. I ma giri sere no kwa, i ma giri doma no kwa, i ma giri lengapa no kwa, i ma giri amma no kampa no kan kisma no kan mama no kuye. An cogoro no kuy. A giri Alla no kuɲay. Wa bire na la maxa, o dige na la maxa. A golu na la maxa. A wuli nta gunda gere me jaxa wa na la maxa, an ta maxa. An ta maxa, an kin sere su maxa ke na la maxa. A sahanda wate na la maxa, a kale na bire na la maxa. Wallahi. Wallahi. Alla ga na kiti kebe toxo ŋa sere be a toxo na ke ɲi. Wala. A ga na kiti sere be koto na a toxo ɲaana ke, a toxo ɲaana ke. A ra nta gilli. Alla ga kiti nan ta toxo ɲaana sere su a toxo ɲaana ke, sere su a nta gilli. Alla nta gilli. Xa se kati tawhidi, xa se kati tawhidi, xa se kati Alla bana ga wa xa kati tawhidi, xa na sikka ŋa ra, yani tawhidi noxon. A xa na sikka ŋa ra Alla bana ga noxon kele, xa na, yani, dankanaxu ŋutu na simma kati Alla. Kebe ga ɲa ɲeŋeya. Fa'alu lima yurid, yaf'alu ma yasha bi qudratihi. A na fo ɲa kebe ga liŋa na ta seyi. A na xeeri ɲora. Xa simme de. Xa simme lenki, lemu ŋa wo benu maxa xerente, Alla ti ga yaxare may guma. Axa benu ga lentano ŋa ke lenki, ho ga nta xa maxa benu guma jiri, ba ga na noxo ŋa ta bono. Xa tubi katti Alla ga limanan ka ga na giri jiki si, jiki burenci mana katti Allah subhanahu wa ta'ala. Xa simme de, axa kun xa benu ga ke lenki, axa ga saren cigi na kanti mula ga na worjexe kita. Axa ga itu ɲawtuna, almetu ŋutuna, mani nun joxu do sellenŋa, do matara dun kama, do berema na anda maxa lemme kita, an ke simme nan kenu Alla. Kotari te lemme nata linanga, an ta xa kitana. C'est trop tard. فات الوقت. ولن يعود لك، ولن ينفع قبلة الاعتذار. An ke an moxontu de. An moxontu an be ga bare sare na lemina butti na ma baga n koromendi. Tanken ti sani. Yaxundi ke yi, appel ndo, linge ndo, yige ndo, yani ti, yaxundi ke yi. Saxe ndo konko, yige ndo, yani joxi dege. Yaxundi ke yi ba. Abara wala pariye ndo yira londo ndo kabana formo ndo mana na poinga du dare ndo du qurande nga do du ko ndo du formo ndo yaxundi ke. Maxa sare bali. Kelle mbureke. Nga beti yaxare wallah. Maxa sare maxa ho bagandi bali. Taxu anga xasono koy. Anga mololene wallahi. Anga mololene. Maxa sey guma mutanga terete wallahi. Maxa lemme mu. Soron pa surondi lenki billahi. Ya lemme murna har bani. Wandire munya ha merri maxa. An ken to murno amma kunto akille. Ho man balay. Na ken cigini ta fo. Tanke ɲimme na ɲimme, an ɲimme honando. Garani. Tawonti kenni. A tutubi kata nan care. Gellal meti ngambe amma be gando anto ɲimme. Ambe ga itu tamma be gando anto. Ambe hay manu jokka amma, amma ɲati kilenga. E soro menu kele ga kamana manu denge ti diga moxo. I manu kidigere ti diga ɲimme wurondo ke. Mele meme. I wurondo ke migeri du jiri ti manu ya. Do lemmen pa minga i ga muru me konto. Alla ma riti. Alla ma safa, Alla ma dungi tay. Alla ti kundwani, i geri ɲa kundwa, anta dan geri. Soruma kenga wondo ke, anke mbega joko kita anta moxo to. Alla ra wani na sago kotare ntanga munguna anti joko anya lemme ngare. Parce que an kanna ke ga anta ko ke miskina ko kanna sago anga lemmu ni ladi, anga lemmu ni retard ni. كيف تؤخرهم؟ Ani lela ni mena. ولما؟ من المانع؟ Ha? An ka gille na din, ani kabana min xay. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Kabandana ntanu ngeni, kebe Alla geri, kebe kini kabandana te. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. Kabandana ntanu ngeni Alla geri kebe kini, sere su anta kaban. Alla geri an nta lemmen kita sere su anta kaban. Sere su ante. Kabandana ntanu ngeni, kebe ga fon kaban Alla geri kebe kini. ولا معطي, wa kindana ntanu ngeni, hella ga ken kini sere, sere ga ken kini sere, Alla geri kebe kaban. Antanu. Kalimana nga ga jakata, gana ga tahidu na gani suruni talla bana kan wana sikkan bo ga tawire. Kasare, aga benu ga jidi ga Alla na lemunu birandi. An kalle ngeni ya manu ya Rabbi, Alla ne birandi. Arna hotana bagandi ri benu ga pesiya. Alla na ho baganda ga ri benu ga pesiya, hay gonda ya ri ma. Yugo dur ngan kin kama arni birandi arni xorondi. Ya sara Alla nti ya tanto ni na honnondi. Arni yaxaro gobondi. Arni yaxaro gobondi. Ke duwa kota. Arni yaxaro gobondi. Kita ke a ga na ibe kita nan atiga. Mais ay arna yaxaro yaxare, arna yaxaro yugo, arna yaxaro lemu. A gro re. Anta ke ma, an ke nda ke diga men titini. Abadan. Anta ritini. Anta ritini. An ke nda ke diga men anta ritini. Wallahi. Anta ritini. Arna xeeri ɲora, arna raga sutinga. Legere mo siren kino raga yi. Nora sagani kati Allah subhanahu wa ta'ala. Kubenu kelengi jire ga mano arna jire nondi. Ibenu ngana noxo ŋuta ga bonna arna sabatindi ya rabbal alamin. Kubenu ga xalle ngara arna sabata arna miren nondi. Arna sorgonden nondi. Arna fare mantonu ku gobonden nondi or silam ju komantenda. Xaye xiti ana yaxi mantonu nga gobono. Yaxu mbela o ke ha illa kere kelengi. Soronga ke manawna njeni ya kele ke manawna kakkala ko do debunga do jamanu lato nga kelengi. Sogoro wandi akunga ta na lemu kita sangen killen kama. Na lemu kerni liyen bonondi. Oh, billahi. Lagara, lagara magar no ɲukundure. Lagara gana na ora ga ɲukundu. Ke fese ga o kelengi. An ke maket na ɲagi, an para yegunga nga ke jene na wandire mum bandi do killen juta. Ha? No an ke mata an ke tin, an ke tina lemme. Ha? An ke nga kundu ay ta, wurono ke Dawuda nga ko wuligo. An ga yani lemunu kitaro killen tuwa kelengi. An na ho kita ti halal, ho kita ti haram, nga ku kolo joni ɲagami. No an ke mpeti lemme. No, wallahi lemme tanga. No, an ke katante yayi. Duware me tan kinga. Jena nan be duware me. Duware me ti quoi. Jena nan be katanten tano. Jena nan be katanten tano. An ga yugo nan ke katanta quoi kun. An ga ke sakay kun wandi ya kunga. No, yare be ga kun nan ken wulle ngere. Wulle gare sun dangi nan ken. An ke nga kun nan ti yugo nga nga tamma giyani. An ga sakaru kunya ta. Asuga setanga. No, ke di lemma ko. Wallahi gempe di lemme. No, wallahi ya honne quoi. An nan cimme honne. An nan cimme honne. Ey, wa nan cimme honne de. Ha? Non, c'est pas la peine. Non. Non. Ce a ko ha cimme honne sa. Kuna an cimi. A ga kun kita ko na ta kala. Ha? Ngi ta kun ta na ta kala. A ga kun ti simene ta kala, nan ta baka tunari. Ke miren ta kun, a ga kun ti simene ke woni. A ga kun lanti hakle kita. Amma ta kun xambira, a ga wanta, amma ta kun yada de. Amma ta kun dangi buru, ke ɲa kote kama. A ga kun ma ta yada, a ga junumu ngolu ko buru. A ga kun a to ga pele kala ka kamana ga muɲa ga wana ga suturi. Ala ga hinna ga nene na ga kanda. A ga hinna ga kane ma kele. An ga ke sangay tamma, an ga ke sangay ta wonu ke. Yugu ŋa nene ti ke na bure, do ke jabana dege ta. An ga saki bure, i ga sakan kama. I ga kamari lungu ŋa na, na kurba. Na koto gilanti. An ke ni meni yaxare dambi, an ke ni meni songa yaxare meni, an ke ni meni qabila meni. An ke moxon kunda ba. An ga bire kutu, an ga kala kunda. Alla ke da kita na to ke kile kam, ke gene. I ga saka dan kinga ta, an ga ko wuli an, a su ga setanga. An ke nti yogo mulla, an ti dire mulla. An ga sange ge mulla. Nan toxo yugu ŋureta. Wuli yugu ŋa setanga, wuli yaxare ŋa saki wure. Wallahi, o kunya ma ko no tulle ɲage. Har wulle na mbisa. Har na xeer ɲora xara. Xasare. Xar noxo ŋutu koy, xa sapi. Xar fare man tanu ngobani wallahi xar koni. Xar koni bani hillo siko a ga maxa ne ma ɲani. Kunna duwanda kotarintu. An no ka Alla fare man tanu. Mari bana nge teri. An teri. Ha? An do go na gemu keni. Taxa ken cigini. Taxa jambe de. Axa ri ke golle ŋa soro ɲa Alla ma ɲa Alla. Jambe. Hadi khiyana kabira jiddan wallahi. Ken jambe xore xore xore. A ferante le kane fiyo, anta tele kane. Yo gebe bogoro ke batte. Billahi. Yigo ŋa illa kira de, tinanti yaxare nta xan sara wara. I gar joppa ti ma sare na siginde. Yo gebe bogoro ke jambe. Jambe yeno. Jambe na ga liger me hamu kire xan me jamba, dina jamba, fare jamba, Alla jamba. Anta dina kane. Ko ga ma wara ni misina. Arna xeer ɲora, ɲora suduri. Wa sikere kita kon kitoma a ke xanne, hada Sheikh Suguna. تاليا فيما كنا أصبت ما قلت، فمن فضل الله ولا أخطأت فارقة، وهذا ما لزم إرسال وإبلاغ إليكم. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.